Рамзан, ва Рамзан, и до Австри цхьа. Иза да йигнийра а да. Кхин доггар контуженный яцара со. Мел я муьса суна цӀа яла ара хӀинца. Со сайн цӀахь Ӏала ара, суна хӀинца цӀа яийти ахь со. Нагахь санна со цӀа йоуьйтучелахь, со йоуьйту алий, иштта хабар кхачаден соьга, суна цӀа яла хӀинца. Тебе придётся отвечать перед Всевышним Аллахом и чеченским народом за свои поступки. Мы объявляем вас врагами Всевышнего Аллаха, врагами.